Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Алайди зулун вахт я, сифте яз партайрихъ ацукьна аялар, шад гьалара мярекатар кьиле фена чи райондин саки вири школайра. Партайрихъ ацукьна сифте яз атана школадиз исятда. Гьабур чи акьалтзавай несил дуьз рекье тун патахъай, гьабуруз кӀел-кхьин чирун патахъай зегьмет чӀугвазвай чи муаллимриз, а диде-бубайриз, виридаз мубарак ийиз кӀанзава заз алукьнавай цӀийи кӀелунин йис. Агалкьунар хьуй чи арада нурбакь, гьал къагьриман рухваяр, шаирар, алимар, писателар акъатуй. Къенин передачада за куь фикирдиз гъиз кӀанзава заз алукьнавай зулукай, и школадин кӀвалахдикай, муаллимрикай ва гьакӀни квез малум тирвал, Бесланда хьайи мусибатдин вакъиайрин шагьидар хьана, къурбандар хьайибуруз кхьенвай, бахшнавай гьа чӀаларни къе югъ яз гьисабзавайди терроризмдин акси, и месэладихъ галаз алакъалу яз. Эгер заз сифте чи кӀелунин кӀвалах башламиш хьунихъ галаз алакъалу яз кхьенва са шиир. Чи вил хьанва. Каникулар акваз-такваз акъатна, чи вил алай фадлай и югъ атунал, са партадихъ дустар санал агатна, шад хъуьруьнри гьава кьве кьатӀ авунал. Чи вил хьанва сентябрдин гарарихъ, хъипи пешер алаз фидай луварал, чи вил хьанва надиж мерги гъаларихъ, аруш жедай къвез гарданра, чӀалара. Чи вил хьанва сесиник чи зенгинин, эверзавай даим вилик фин патал, эверзавай илим чириз женгиниз, эверзавай хайи ватан хуьн патал. Чи вил хьанва муаллимдин рахунрихъ, бубавилин везифаяр гвай вичив, чи бахт патал женгинавай датӀана, гьазур тир гьакӀ чаз гуз рикӀин пай вичин. Атана зул. Атана зул, атӀана зул, никӀер падна тумариз, назик кьалар, мерги гъалар хкаж хьана цавариз. Атана зул, гваз вичин тӀул, къизилдин зар чукӀурна, хъипи хьана дерени тӀул, зулун пайдах алкӀурна. Атана зул, девлетрин дул, илгьам гана шаирдиз, атана зул, нурар гваз бул, рангар яна шиирдиз. Къизилдин зул. Агъзур рангар багъишна чаз, мугьман хьана зул, къизилдин ранг зар кьилел алаз, гваз няметар бул. Мегъуьн, тамар, къаркъу тарар, гуьзел тушни хупӀ, килигзава зун вилери, тавуна гьич лупӀ. Къаф дагъларни къужаяр хьиз кавалар галай, акъвазнава такабурдиз, кьил цӀахъалаз цавай. Кьибле патахъ физва яргъи дурнайрин цӀиргъер, чпихъ галаз тухузва зи секинсуз вилер. Са легьзеда тӀебиатдиз ша жен чун уртах, са вил вегьен гьакъикъатдиз тир чи кӀвал кутагь. Гьар рангари безетмишна ава тепе, тӀул, яшамишрай и гуьзелвал гвай къизилдин зул. Яшамишрай зи лезги чил, ачухвили цав, яшамишрай Шагьдагъдин кьил, Лезгистандин къав. Бесланда кьиле фейи мусибатдин вакъиайриз талукьарна кхьей шиир гъиз куь фикирдиз. Террористар, аферистар. Лагь, куьн гьинай пайда хьанай, бине авачир залум ксар, исламдикай далда кьуна, я лугьуз чеб террористар. Рекьиз гьазур буба вичин, уьзуькъара хьурай куь чин, секиндиз тур пак ислам дин, террористар, аферистар. Аялризни кьаз и инад, ачухдиз лагь рикӀин мурад, ният, кӀалуб я куь гьасад, террористар, аферистар. Тир виридан умуми кӀвал, Дагъустандал гъанва вуч гьал, халкьдин рикӀе хьанва куьн тӀал, террористар, аферистар. Чугъундур яни ам, вуч я рикӀ, чилери куьн эхзава гьикӀ, доллардикай хьанавай вик, террористар, аферистар. Ганва лугьуз азадвал бес, икӀ ар чӀугваз хкаждан сес, Мукьва хьуй куь эхир нефес, террористар, аферистар. Халкьдин патай къачур нифрет, Аллагь патай жеч квез нусрет, терг хьурай куь динни уьммет, террористар, аферистар. 2004 лагьай йисан сентябрь. 2005 лагьай йисан 1 лагьай сентябрдиз, гуьгъуьниз са йис алатайла, и темадиз мад са чӀал бахшна за: Бесландин тӀал сагъ тежер хер. Ни фикирдай суварин югъ мусибатдиз элкъведайди, ни фикирдай кицӀерин луж икӀ Бесланда къекъведайди, чи балайриз, чи пӀарлайриз ихьтин инад кьунай лагь гьикӀ, и тӀал, и дерт эхи тежез, пад жезва хьи хуравай рикӀ. Фикирдизни гъиз тежер гьич зулумкарвал авур кицӀер, квез и чилел чка жагъиз куьн галачиз ханвани пицӀер? Гьич Гитлеран жалладризни ахьтин фикир къведачир жед, чӀуру къастар кьиле фидач, дидеярни шедачир жед. Бесландин тӀал, вун зи рикӀе сагъ тежедай хер хьанава, къе суварик ква аялар кичӀ рикӀе ваз пер ханаваз. ЧӀулав цифер алач чалай, ислягь цава хъуьруьрай рагъ, чи балаяр, чи пӀарлаяр, мурад я чи акун яз сагъ. Эхирдайни гила алукьнавай цӀийи кӀелунин йис зи сад лагьай муаллимдиз, заз сифте тарс гайи, рагьметдиз фенва, гьадаз бахшна кхьей са чӀал кӀелиз кӀанзава. Сифтегьан муаллим. Зи сифтегьан муаллим Келбалиев Келбалидин экуь къаматдиз бахшзава. Рахадайла яшдиз гзаф чӀехида, куьз ятӀани муаллим гаф килигда, ам гьуьрметдин лишан хьана виридаз кузвай рикӀе бахтун къелемилигда. Диде, буба, ватан, фу-яд, муаллим чаз виридаз истеклу тир гафар я. Сифтегьан муаллим, зи уьмуьрда вун даим зи беледни зи илгьамдин гатфар я. Вуна сиве мез туна зи гъилени къелем, рикӀе илгьамдин цӀай куькӀуьрна, каинатдин дердер, гъамар кьилени жигъирдикай гьяркьуь шегьре туькӀуьрна. Зун физва къе, на къалурай рекьяй дуьз, четинвилер къекъвей рекьер кьулухъ таз, муаллим, за икрамзава ви тӀварцӀиз, къвезвач мецяй амач лугьуз ви тӀвар кьаз. Яб акалунай чухсагъул, къуй алукьзавай цӀийи кӀелунин йис бегьерлуди ва менфятлуди хьурай чи аялар, чи диде-бубаяр патал. Гьуьрметлу юлдашар, гьанал чна къенин передачани куьтягьзава, яб акалунай квез чухсагъул.